Yir asired n tuɣmas yettawi-d aṭas n maḍerra i bnadem, am lehlak umi neqqar lfula. Meɛna llan lehlakat nniḍen i d-yetteddun deffir n waya, akken i ɣ-t-id-yessefhem Docteur Cahrit Ɛumar, ilmend n temlilit i d-yellan ass n ttlata di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, temdint n Tizi Wezzu, anda d-yella usmekti n wass agraɣlan uḥader ɣef tuɣmas. Yelha ad s-id-teslem i wayen i d-yenna. Tella yiwet lḥaǧa kan bɣiɣ ad zwireɣ deg-s, c'est que aṭas n lɣaci ttlalen-d, ttawḍen leɛfu Rebbi d imeqqranen, i leɛmer i ten-teqriḥ tuɣmas. Nekni mazal nettkafaḥ ɣef tuɣmas, ɣef fula, akken i s-neqqar, donc la carie dentaire. Anda nniḍen ur d-heddren ara tura ɣef la carie dentaire. Anda nniḍen, mi yewweḍ ugrud 6 wagguren, kul seggas ad yettruḥ ɣer dentiste. Ad yettḥettic deg uqemmuc-is, ma yella wacu yesɛa baṭan, ma yella wacu yesɛa une petite carie akken kan ad tebdu, ad iwali tuɣmas-is ma tqeɛdent ar zdat, ma d-yekfu uqemmuc-is i tuɣmas-is. Des fois, mecṭuḥ uqemmuc yettawara nombre n tuɣmas. Ce qui fait, yettimɣur, et comme yettruḥu, yezwir ifula uqbel ad tebdu, uqbel ad tbid, yezwar-itt déjà ar dentiste. Donc, akken kan ad d tamecṭuḥt tekkes-d. Safi, ttmettaten, ila ur ssinen ara acu d le mal de dents, ur ssinen ara acu d aṭṭan n tuɣmas. Tella lḥaǧa nniḍen, le fluor, ttuqamen deg waman-nsen le fluor, ẓran acḥal i yuqmen akk le fluor-agi yettɛawan mliḥ. Mais diɣ ilaq ara duzin aṭas, akken ttaken diɣ kra n lweqt automatiquement, neɣ ilaq ara akken diɣ yettak-d aṭṭan nniḍen, tuɣmas d tiqahwiyin akk. Wagi ɣef fula. Mi tura i l'Europe neɣ i tmura nniḍen, ttnaɣen amek ara ttruḥunt ara tuɣmas s waṭṭan nniḍen, d aṭṭan n wayen, les tissus de soutien n tuɣmest. C'est-à-dire, iɣes-nni fi terkeb tuɣmest, fi yettḥarbaben ɣef tuɣmest, la gencive, amek i s-qqaren, tigi fi ttnaɣen tura dihin. D'ailleurs, les publicités, ma tṛumarkiḍ, mačči ɣef la carie d-heddren, heddren-d kini des gencives en béton. Tagi mi qqarent les parodontopathies, neɣ les parodontolyses particulièrement, llan les microbes setten iɣes-nni, ttṣubbun iɣes-nni, tuɣal tuɣmas ad uɣalent ad ttbujint, tteɣlayent-d. Wagi d yiwen umḍiq. D wagi fi ttnaɣen, donc, diɣ mi ara ttruḥun ɣer ṭṭbib, diɣ ɣef wayagi diɣ i fi ttqelliben ur sɛin ara aṭṭan-agi. Tella diɣ lḥaǧa nniḍen, depuis une vingtaine d'années, 21 sna-agi, ufan-d belli aṭṭan-agi, les gencives, iɣes-agi akked tuɣmas, le tissu de soutien n tuɣmest, c'est une inflammation, ce qui fait, mi ara yaḍen yiwen yesɛa une inflammation, le corps-ines akk ad iwqem, ad yehlek. Ufan belli am waṭṭan n sskeṛ, iban-d belli mi ara taḍneḍ tigi, yettkemmil i sskeṛ. Ttilin lɣaci acḥal iberdan ur équilibrin ara, mi d-ruḥen ar dagi ad sen-dawi la gencive-nsen, kan la gencive, yettɣal yettqayad ciṭuḥ n sskeṛ. Ufan belli tilawin ɣellin-d igerdan ɛla ǧal les microbes-agi yettilin deg uqemmuc. Ufan ttlalen-d igerdan d imecṭuḥen ɛla ǧal n wayagi. Des pneumopathies ɛla ǧal les microbes, c'est-à-dire c'est un microbe ileḥḥu deg idammen, anda yewweḍ ad yesqerqer dinna, ad yessexlef dinna, ad yessefrurex dinna, ad yexdem aṭṭan. Soit le microbe lui-même, soit les produits-nni n le microbe, ce qui fait, yezmer ad yaḍen n'importe où deg le corps-ines. I tura, si ad tusawent, d wagi tura i d le challenge anda nniḍen. La carie ɣur-sen, c'est du bidon, d ayen, ḥaca win yeǧǧan iman-is kan, clochard akkagi neɣ teǧǧa ciṭuḥ ddunit, xaṭer ɣli quand même les soins, ur sɛiɣ ara l'assurance, ḥaca win i mazal sɛun la carie-agi. Tura, c'est la gencive-agi, d le challenge à l'échelle internationale tura. Axaṭer aṭṭan-nni d-ixeddem kada wa kada. Yuɣal c'est un, ki qqaren, c'est un problème de santé publique. Anda nniḍen. Nekni, bon, nettuqam akken i wagi pour l'éviter, akka tenniḍ, d aqemmuc-is ara yessirid wabɛaḍ. Wa yettɛeddi ar dentiste, ad iwali mu t-yuɣ wara. Llant des maladies, diɣ netta deg uqemmuc, tida, c'est autre chose, tida, Même un dentiste, ad tent-id-yaf i lweqt, uqbel ad bdun, akka kan i d-beddun kan d timecṭuḥin. Kif, mačči ḥaca tarda, même la visite-agi ar dentiste lɛali. Voilà. Allah yesselmek. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.